Ar c'hoariva zo un ostilh dreist evit deskiñ pe peurzeskiñ ur yezh. A-hed ar bloaz e vez kinniget gant meur a strollad stajoù er skolioù pe 'pad ar vakañsoù. Unan oa bet e Kemper gant strollad ar Vro Bagan. Dam de jiboesat, setu ar strollad e redek ar lec'h daout. Dindan tri dever e vo savet ur pezh c'hoari diàr mojenn ar Roue-Marc'h, un istor anavezet mat gant ar vugale. Truez ouzhin! Truez ouzhin! Tamm truez ebet! Tamm truez ebet! Laosk va buhez ganin! Laosk va buhez ganin! Ur roue n'eo ket jentil ha neuze daout ur plac'h un tammig hudourez a ro dezhañ divskouarn ha mouezh war morvarc'h. Ar c'hoarzhin Hag te bep tro ma glevez unan bennak o c'hoarzhin Sellet a rez drouk a-dreñv, ya? Neuze sell. Da bep hini da gaout he blas war ar pezh-c'hoari. Aozet e vez ar staj gant strollad ar Vro Bagan, un tañva a-raok monet pelloc'h. C'hoant ober un test evit peogwir 'm eus morse graet c'hoariva hag en em lâret on ba marteze e vefe mat ober. Neuze dija e oa un tamm ya un test ha goude ba e brezhoneg e oa ha n'eus ket atav ur staj brezhoneg. Bout mat en e gorf Ah, c'est glissé, hein? hag en e spered zo ur pal deus ar staj. Deut ket anat bep tro. Ret eo lakaat anezho reiñ fichañs dezho hag deus un tu all ba lavaret dezho e vo ret ober quoi. E vo ket posupl chom Mut, ret e vo dezho klask d'an nebeutañ kwa. Met ma'z an pelloc'h e komzan un tammig kreñfoc'h. Ha pelloc'h, kreñfoc'h, pelloc'h, kreñfoc'h! Ar poelladennoù a ya d'e sikour aveit an dra-se, met pas nemetken. Divskouarn emañ Morvar. Evit an tud kozh a zo e-barzh an arvesterien. Ar roue-marc'h a zo gantañ war e benn! Aozet e vo ur staj all 'ba Plougerne adalek ar 17 a viz Ebrel. O klask krennarded emañ strollad ar Vro Bagan aveit krouañ ur staj nevez ivez.